sipin ito di managat sini mga sikap ni eme na baluti. Muluk sa muni pinuan kang na makuli pa ng burugo mo na. Sa lahat ng kasama nito dua. Pinukan na po ito dahil sa salong. Pin patagin mo na sa lugar nito sa ng baro namin isusunod na dahil mo kapag. Matuto. Mape nung magpasatan ng anak ka pasok pa dito ulo si Toro Rapo. Doon namin sa katan si dua asa na pura mo nagdagan. Matong ito sa sobi. Mula kung pihamin nung hula-hula muna mangulo siya kabarin muna amat na diba tama at kung na mangulo si Toro. Ulo. Karsingo to ulo serbang kalau si pasabang namin. Tunggu sa mga pagkatayog dito ko radya. Gabi ko lang, gabi. Jadi perpungon matu anak, Perpungon tu anak. guru, perpungon matu paupu. Gabi ko lang. Alay perpungon tu anak ini helan alim anak. Tubuh di Tanjung Ledong lapas napon ulo solok mahami jadi nama jalo ulo solok tok masongan yang baru hela nami mah dokumen kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai di hatiku mengalir di waktu hujan mengalir di waktu panas kasihnya seperti sungai di hatiku aku mau mengikut Yesus aku mau mengikut Yesus aku mau mengikut Yesus selamanya aku mau mengikut Yesus aku mau mengikut Yesus aku mau mengikut Yesus selamanya. masuk pagulang-gulang pengrawat nah tusong ini ulo solong ulo serbang na boy terpasata bisa hula-hula na po sa tapubulong sa ituat tamatong namang goy pasu-pasu Matuto. asay benet sa batu ang mapagilingguman si Boro debataan mo sila 2 oras na itaw sa sulong na di parorap asa sa asang isulo mo na sa ati bakter lungasahan ulo ka mulo pasari matuwa nila buro namin sa marto ka mong tubang gabihan sa matubang orasan Kadema amang barog. gabi batulang Mga sahat giliran Tuhan, tula-tula na poso siyang marga sinaga. So, ang pagbagi ni ulos na martohonan, nung tahatay ditong guraja, pangalapotan na tuwari, tulu. Pasaton namin may isada, anon, tu, namin. oh lo tulang Lima kumpulan, tuwa ka na martinuduho. gabi Pasaton namin na musa isada, tu, iboto ni namin. gabi tulang Pasaton namin na musa noseranay, tu kumpulan ni Pahopuni na purman yun. oh pasang ko mamati tulang Oh, baru torok Tuhan ay paparanyo punami to sinaga gabi magkatulang gabi alang niya mang baru pasaton nami ma so nahulog kami ng kaningan ima tuanak mura hela nami
Oh. Sa ato ulo sa toro ora pumahami po para niyo kung namin ito sinaga. Alamin. May coba, musik. Kada puro amin ito sinaga. Ay. Eh, dili uli. Asel. Yeah. Kamu abando, kamu hilang dari antara Dengan aku jalanan baik hutimu Ima toro dia puta si toro pero pari Oh kasih nagai Tak terbaita tahe Di huta urat dohonan pasogi pisinagai Kau jangan dia puta dohot pino partai Jadi doa karya satu di sana wali Lihat pontilio sudah do diingari Coba sinaga Magana mono di bahe Mengatar narita benisang Itoruo Sisi ama hitae Ina hoputa Toga sinaga Honor maiyara nasi akagai Si ada puratus mai ara si bai duai Si raja bonor Abade tiang lekonga si dihudai Tolumai anak nion puis raja puratusi Tandang ratu si tinggi Dohot si hokot tahe Si raja uru Toluma anak dari Imahata utang dari karaja Naksi datugi Kabe di dombai Doga sinagai tahe Si tolu oku Si siapai Oh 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 Toga sinagai Oh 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 Toga sinagai Sai horas na Di pagtulari Horas Toro rapuk agit mabelas daging o parang yung up labor namin. Eh, matuto. Abang borong silonon namin. Kalau mingar ni buhin yak kayo ng bomi mabereng doon at kapirgan niyo. Tapos sa atong ulo si Toro Rapoy. Eh, baik. Jadi doon namin ang sakon hatay si Butuan ng borong. Si Titing masih pa, kulang-kulang pa karahot na. Mula po sa kanila, boy, karpakat kami. Siyan hamin ilang na po sa Marga Sinaga. Kasi patungruhan ito hata. Kita tayo nagyan mo pa sa pasuna. Eh, matuto ko lang. Sa pasahat kami oh. Sungon mo siluluyak ka hotar na belo hingga kita naman margalit kong dohot margalulis. Nakiling tadyolo huwag uhami buru nami dangguin na hamok. Mula tayo nga sa makurasi man na sila de. Jadi malohila siya na tadyolo nakiling siluluyak hotar na belo. Masuk mama sa hela namin si Manalo dohot boto namin si Lipdong. Parto sih. Maju jalankan puasanya Di kau
saudara yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Asa tinatak ma tautugan, tinatak ma serta jungguma. Otik sesadia, songon ulos itu labu, dohot boras pirnak yung nahot hartani, sa ito hatta ma namanggohi pasu-pasu. Betul. Inanak kini kubigay ka na pardulin yan. Anong dunia namang idutag ba? Amirang buibin na te, sesero pagkatot. Nauliro hanami na dyan nimi. Gabi mga oras, alaning, habi mangido, isang markasipulong. Tuhila namin malipasahat kami sa ada. Gabi Baru ti ko doon hila namin. Baru tu pagpupun masada. So, hindi malawag ang pasahat. Sayang disayang, aku disayang Tuhan, aku akan jadi anak, aku disayang Tuhan. Sayang disayang, aku disayang Tuhan, aku akan jadi anak, aku disayang Tuhan. Glory, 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 hallelujah, glory, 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 puji Tuhan. Ora. Kami dulu sekolah natin. Irohan namin yan, hila namin matudulo. Wala, tersikop, termaju di dulu. Maju mo. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Gerakkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Tuhan Yesus, tak satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati. Ora. Ito tayo namin, pirlo pokti, rombal patalong. Matutu. Lapirin na ito, ginamok kagaling namin, sa lidul-dul, ginamok pangomoan. Matutu. Dari ko juga sa tikyo, ni maulo sila ng rabo na bota pasatang sa pulau-pulau na magkasipon. Babarenong, sesiro pagkatayot ta, natwari. Basalas na roha muna, natuloy. betul. Doon, yak kau solong na siyang hami magkasipon, na doon siya tadong nilong. Baru hono namin yo, sondot na kanadudwe nun. Balgain na siyang ni Roma, o balgain na siyang ni Sopo. Nunga siya jamur, na porkon. Ani kung gajang lumur nga muna kapinapanan. Matutu. Bulan-bulan na poso. Gabi itu Bulan deh. Gabi itu lah, gabi. Mula din mak. Amang buru. Gabi itu lah. Dinong pag di parmang hamu buru nami. Buru na bitubulu. Lemang ka gudong di ulam muna. Di ulam akal surah. Tak mo bisa dari hon. Ulam sari madua di. Leburu nami hon. Lemang na siri dengan sering di ulam bahami. Tak ulam muna. Ada yang takas buru nami. Asa di jalan ko bapak neson. Iya. Malah tinggal jamu berajang buru nami. Roro elan nami dohut buru nami. Gabi. Jadi soal di pada saat ngatuari, dapat terus rasa tunangnya, tuheran nami boru, tuheran nami jada. Perpungan Kedua apa nanya, pas pusat pas apa nanya boru. Sing it up.
arok keluargai arok masara corari opui di sorak palelai aleha Sinaga balik nadi balik imo nani kita tari tanda-tanda mai bolo marurai diula onai merah pasanai tanda babe mai tanda horas tupino pardai Jadi ang buruh ada saat kami dari nami saat kami 20 na poso na pinubulu. Jadi kita tanya kami do bono muna bak kanina buruh mo tutulat. Begitu kami 10 na poso tuamu pinapar na buruh na yon. Doon ang matuto sa mga hatan ito mantok palit ang matugabi. Tumadar sudah doon. Aray mula lugar yang lurus sa musibah luluhan. Sasak isu nomor satu petuan. Saat ada cak kami belum na foto. Saat kita selalu tu banggabian tu para horosan. Matuto. Usa luhur na. No padoh yami raja. Rajai Siregar, Rajai Munte, Rajai Tapubulun, Rajai Sinaga, Rajai Ligbong, Rajai Sibulun, Rajai Lubis, Rajai Napidupulu. Binarohamu. Tupo ko nilaman namin yun. Iba di parsarima doon inang namin ang walong yan yun. Di mo kamudok karaja namin. Di pasatamo kapasu-pasu. Marhite. Boras si Piriton di songon gating eme na marluti. Ang kira madudu songon pita-pita munik karaja namin. Huwag katik-kitik ka ng rodi punian inang namin yun. Lundi ko madudu parhorasa di namin. Lundi magkapanggabian. Di punian niya riyon. Songon hatan yung tidunyo. Asa si titik si gampago lang-gulang pangarap na. Asa titik na tinopa, gulang-gulang pangarahon na. Kung sa manipe, natupa na pinasa mula raja lulo na namin. Mangguro ka madya kami palso at sunang. Raja namin, raja lulo na. Totok ni pasak tamu to kami. Ulo si Toro Rabu. Marhitihon. Ulo si Toro Rabu ka raja namin. Tujulo anon. Saya lang tugadang nama. Aka umur ni, diham sa na perupar na. Dorang naik masuk orang tadi dua asa MS tak berdua parlinggu pada si Bokbok. Di batara tong silim tua, lu mahami di Paroro. Begitu. Matuto, Raja Nabi, Raja ni hula-hula. Takas di Partikinon. Lu katong lujo hangu orang ada foto kami di pugu di laman nabiyan. Marhitei, neng roha di mana borok pahamu. Nanay pasaton multiyo. Molopek ka Raja Nabi. Songonian nang nabot arpatu pahami. Songon madawri was muna. Las marohamuna. Songon hatan dua-dua na onon namin. Nang sudah bulong na isasako dari palua. Nang sudah patuman namin. Nang subabay na namin sa dia. Marhiday ka raja namin. Asa rin ka ma partong ni rajay. Muluboy na ni Pajulo ma. Alana kurang dubay ulo din tudian. Isi ulu bala
Jadi songonima at kerajaan Amira jadi ulah-ulah tersiok di Sombanami dinaroh kami mana-mana bamu so pasatur multiu maulo pedu so na bultar patu bahani at kerajaan Amir tang nama kulitan tungino pena bultar patu bahani at kaperkin lego monon jadi si jepat gulang-gulang pangarahuna tung so pena bultar patu bahani so ko dala namin ang pahamu kerajaan ulah nami so multiu amat tadi pertama nama guri pasu-pasu na songonima saat ini ada cek kami parkir lima menit. Sino kena uraga dulu? Mau matong party deh, boha dida, tahu tu gimana? Pakai nami, Kami yang ujung tokor nami nama. Dibandingin nama dia, pada dapat di mana? Masih dia, pada butuh masyarakat. Ali Tuhan di bata nami na husok bahami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di bagasan sadarion nunga hukum kahami ragam yakka ulon nami karlumobi karingok tupar tua ni na tuwa nami na jumulomoding di bagasan pikyon Tuhan mangido kami tuho sa pahipas mga pamatang ng tordinasida pasada rohano pikiran nasida asaboy karulahon nasida uloni di bagasan roha mandok mauniate lang kami pinamapumu di bagasan tigope Tuhan say homa mamasu-masu kami sa luhut na at orang sa hula jutok kami ragam niya ka ulon nami nang jumulo Tuhan kami makarasod dengan libasan marhite si panganon do sinumon say homa Tuhan mamasu-masu akka si panganon sinumoni asa gabi gugu di kami mangulahon ulomo ni roham Tuhan tambay rezeki tu sudah pinopar ni na tua-tua nami na parjolo moding di bagasan pikyon asa manang di dia pe na sida maringanan di hilar rohan sida asidohot holong roham mulai tema Tuhan di bagasan Kristus Yesus martanya kami amin Perdalam na. Jolo di bapak ma panganan na sa dagi ikan na. Pero kamu nak baru Jadi hamu si dagi Jabu. ikan. Sara sianan. Pangulan ni Uriat tak? Oh, don, sanon. Sara di son. Adia, bapak tu. Sara sianan. Orang tu sahara jo abang baru. Adia tu. Abang baru leh. Surut sebelah kanan, surut sebelah kiri. Allah. Ini masih dona. Allah. Oh, ano ko sakit sih kan? nung walasok kami diaka si panganon sinumon na di parade hasutom nami siya nasi holong ni roham doi ada ni pargoboy hasutom nami sa luhut na suang-suang nang kami bison asa boy hupake kami gogo na siap koi laho pasangapon guarmi marhiti-hiti mangulahon aka ulaw na ringgan Tuhan gajang dope aka ulaw nami sa hatu sadaryon dinaneng pataron nami bakke ni ina namion tu paringanan persatok nami ima di bona pasogit say homa Tuhan mangjongjongi ulaw nang cuaca pe Tuhan moroneng borha pe nasida tu bona pasogit asa denggan ma cuaca boy nasida denggan sahat tuhuta na pinuju nasida mulai tema Tuhan mupasat hani mengertikan nangan ohon tanganmu di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Kasatik yang nunga takas itu kuberik kami ulaun natin ato pamuriwas sa daryo ima binaong marujung ngolo ima nagpuro nami diyarin ako sa ito marhide ima dito hango kami mga dopi ulaun natin ato pamuriwas sa daryo ima ulaun sa urumatuan ng irutang soy rohamuna ala takas doho ko to kami do rohamuna sa luhut na pinagpar rin nagbaro namin si ala parserangan marhitay ma toktong ma hamuri bagas at tangiyang asa din yung tuhat at buhamuna apul-apul na sumurungi
asa karabol rohamu sa luhod na pinagparinab baro namin yun, di masyala persirangan. Madu. Jadi naik mau natin marahonon namin, ala takas do, dili o tuhan ka do tuwa, tu nagboro namin niliro, maranak nagboro namin, nilir marboro, marpahot anak, satu na marpopi boro, satu na marnono. Jadi naik alam mo nga dikita tuwa ni nagboro namin yun, madalo paso-paso hamu siya raja, madalo paso-paso hamu siya nakanya tuwa-tuwa, siya hula-hula pahoko, ima, lau pasahaton, paso-paso Tuhan muna di bagasat kikyo. Di bagasat kikyo, nang Roma kami lau pasahaton songon perbotir, tu raga niya mong baru namin. Gordang mula-mula las pado mula-mula matu kontak sobang, las pado mula-mula matu kontak mangaliat. Asal dia panggalia dia perhorasan di ulawan nak nyakukan ni abang baru namin di bagasat kikyo. Parhigya di pasu-pasu Tuhanmu na para di nagbaro namin kalas marohamu amang baro. Matuturo. Dan tonggo pasahaton namin songon dilo sa dagang rabo parhigya di pasu-pasu Tuhanmu sa luhok na para di nagbaro namin. Ngayon pasahaton namin ma songon nang tahatay di pangarapoto. Matuturo. Tulo ma ulos lasi pasahaton namin Tuhanmu na ulos. Mana umar tu siya mang padinas. Jadi kelarangnya atau profesional? Apa sih?
mau kumakahatang ito ang paritin ng pasapasa namin doon namin ito ang katanipasa asa katuloy dahil may sulit pa niya ko jadi lima dahil na ikaw ng matagona nung ang pasakan nyo sila ng raputuhan na paritin ng pasapasa namin ito hanggang na takas na doon ang pasudak na hindi nakang dihamong paulak ka sa loob matutu Ate madi Tuhan mauli ate manang dihita sa luhut na di hari nauli hari nadinggan na binuhul muna sa darion di parsari matuan ni naboru nami hobar di laut sa darion mangidot kami yang tangiang nami tututu amat tadi bata taringot tu boras pirna binuan nami pirma poki bahul parsalongan pirma to di muna sa luhut na luju ma ng pangomuan matutu amang baru Woloy hami do pangido munay ia taringot tu ulos si patupon nami tuluma say angiat matututu ngolu-ngolu alay pangiduan nami yan usuku kami jo rodo iboto nami lay nami bedang dang rodo dang buero raja nami alana tugas raja nami tugas negara do man oh iya itu raja wah boleh ate madi tuban atau di pangido hami parpungua masian anak parpungua tuboru parpungua mai tu pahopu gabe jala tangi baik johok bar na musik na bar to si mengatur visi doha sekatan nak gabe tu lah baik pak lau pasat ulos holong mahai para musik nami ben hauma musik hong partisi Bukula si bagading maridolok ni pangiringan horas mahamu namar hamarangi asal matotok kamu marsi pairingiringan sahat ni sonu masahat mai tuhur tiap tigaras nunga sahat sikop ulau sari matuan ina borunam sadarion say sahat mau saluk na tugabian jala horas songo ni masyan hami rodohan mo foto kami tubuh ni laman namon dibuk kamu boros pir jala pir matutupok ki baul pasalongan Prima tututon dinami, luju-luju nang akapanamutan. Ako ni kapal masunauli na pinasahat muna. Di pasatan musik akka, una si torok rabu. Anggit matutu. Songon, torok ni rabu ni ulusi, torok ni pinaparna to katik-kitiki na nang rok. Asa, balagay na tiyang rumah, balagay matiyang di mo. Nung katutukan dyan, umur ni inong namyon. Saya gumadyang matutu, dihami umur ni naposo. Spir, don't ulus torok rabu. Dorong naik masuk ngatar istutua asa bagot menambah harto doruk nama rubian horas mahami nama calo mergi pagada ma diulah-ulah nama kalian abang raja ni ulah-ulah takas kubuto hami dinang luja hamuro pada foto kami tubuh guna nami lemon marhiti sobanami neng rohami pasat tunggul na tiyo tu hamuna marudupuk kamuna maulah petu songolian ang lumutar patupahami tarsingok di sopan di umum nami songon hateng tutua tak sudah bulu dia susah kok jadi balia tak sudah patupani itu dia supaya namin na sa dia
amang raja ini hula nami neng rohami asa pada ke kamu apa tong muna tersinggung di coba-coba. Jadi satu orang masalah tadi dua si titik si gempa golang-golang pakarahuna. Tung seorang penyebab terpatu bahami pergi dengan muna amat tadi bata manggungi pas masuna. Asal aku nagadan pinabiyan. Horas mahami na maggasto. Suri nasinasap mo na tuhami kay tuhat tama toktong na mga tumasok. Bato. Alam na ko sa kami pasapasili ko na ng pangoron namin. Kajamang pinahon ng lakyo, pinato, muhatan. Kajamang masikyo-kiyo, las madungamang tuhasatan. Jasa ko ni turekan namin na dong Dili Serdang Batahe, Amar Remol Manalu, anggota PBB Siang Dili Serdang. Jadi kami di zone adong ngetik miskomunikasi, jadi om abon kami naro terbaik, tajupang doa kadongan Siang Dili Serdang. Jadi kadarion rodo kami Siang Piace Kuanledong, masa dia pihami tiga pihak dari Hajinson turut mahani berduka cita orang tua tercinta yang berjolo lau mendapat Tuhan. Jadi sebelum sehatan itu pasaton pengganti karangan bunga, jadi bapak Rahmat mengenai maju hari sehari, takut kami maju musim nahu partisi. Sebelum sampai tu PBB Naros yang Dili Serdang, perjuangan sehari kami medok bahwasana kami memperkenalkan diri Pak sian Kuala Ledong PBB Kuala Ledong odo benda bertarida di kegiatan alana adong pergantian pengurus Rapro kami dohot satgas PBB DPK Dili Serdang 5 Lake Puterai. Jadi sebelum pengancang hataku, arang tuh dihamil iya di PBB. On memang sangat kurang lalu pol karekanon. Ikut pembosokku itu skenario. Son naking budokon rodo hamisian keluarga besar pemuda Batak Bersatu di Kabupaten Dili Serdang dohot PAC na adong di Kuala Lidungon. Ima nama kilala dohami di parmontimin mana persalimato ni na porunamyon na tuat tahun. Kami sen pemuda Batak Bersatu ranting khusus Ramunia
Ala salilingo takas dora di boto hamu ima lain nami amaremol mandalu berdomisili di Ramunia dok. Walau tubuh do di lerong molo berdomisili mana di Ramunia dok. Amaremol menjadi kuatnya elekum. Arong do di batu pahami somong dekini karangan bunga dang namun kai goleh kalia sile dang buri pai manuk pagi bebeberet karabelo manuk pagi ima somong dekini karangan bunga nami do le ima la turut hami berduka cita di permoding na porot Adong na siya mo? somong dekini karangan bunga mami Okay. tulay namion ima dekini karangan bunga na turut berduka cita hami sa PBB bendamang majo musik arang-arang derium mamang. Oh, lo. Baik. Jadi soalnya angin matutu tungan buntiu na boy terpasat kami las baru hamuna si gopagolak baru na usong ni pena boy terpatu pahami dong hamuna si bawa di bapak nami mantap bata bumadi hamu na pera pinasuta songan ni mak Di hamu raja ni hula-hula nami. gabi Nakin raja ni hula-hula kami. Sonari berbalik 180 derajat berbeda raja ni amang moro. gabi Jadi malatin itu hatta, mulatin manang dihita sa lubot na. Di parsa 5 tahun ni simadwa namin di son. Rohami siang hula-hula. Raja simadwa ni mo. Karpilitan. Iyo na-ulay rakit tulang Simadwa ni mo. Tung sono peharo nami di hamu raja ni hula-hula nami marwabe na tamu ordo pena di namang rupi tangamu na hami panyakot tangamu tung sonope na butar petroha hami dangalan ni hulit manang tuis nami akaraja nami ide pena tu gugu nami tanya kakwamu makaraja nami asa dapat anak papagana lomak kami ujulan dari on asa gulo sangat siano pasawa nami hamur raja ni hula-hula nami asa dapat sonilo nito tua si pipit manen segepak kulang-kulang paraw na tung sono pinaboy tarpatu pahami sa itu hata totong naman abay pasapasok Mani matutu di hamuna tulang nami dohon na tulang nami di sok kami yana komuna siya duluran ni marga manulang dohon dodongan nami sa badan di son panjaitan di dia dodongan tubuh nami tehe anak nami Oma gugun di tangan yakka among mudo inong muda dong dile dongo bamono tung so pas pesongon na hinirim na rohani bos rohanami non dong ana jamang buru ate daw di sini mana lo baison pahibul manon di jabu patakas ma tu sima tuat tate uli maroham jadi dohono naima tuhamuna saluna hula-hula nami tulang nami molo tungadok yon du batu pahami daftar doko kami na mangurubi hamuna ala itong ido pe parbuan di tangan nami pabuana sana dohami dohot anak kon nami ima helamuna situa manulangon ba rapamor haton di natua-tuata ima natulangon jana nek morha pe hamon natumo na pasugit ba mulutuk dari pe hamita jungledong holak kelamuna pe na dohot mangudur hokamuna say di jolen itu hamatong nasa lakamuna asa salendang ni boru na ibahot tinon ni boru paggabiat horas raja ni hula-hula na imatjano say tu gabi na may anak komuna na
Iya. Kamu bisa hadir, kamu bisa hadir. Iya. Di benaboy tarpatuhan asa si Didi menasi kopa ulang-ulang parona tung soni benaboy tarpatuhan kami pergeleng mo sa ide bata matotong naman abay pasukan Matutu. Persar modon ni day nangon. Di bengkamudo na sa tulak ni gugunguna. Ima dalam muna mangurupi hami akasaduk na hula-hula muna. Marhitei martang yang matutu hami tomat tadi bata. Sinur dia makapapahanan gabe mak kaniduri tangan muna. Tu oras nama dia kajalam maun. Sikat ni babay na muna kerajaan mangburu. Tersingok di sibuk muna hami pe hamolatan nami di sini iskaro hanami. Tungma sayuli lastro hanami dia kasaduk babay na nalambi babay malam munay. Asa dono masuk na tadi dua asa bagat nomor hal tundur nomor ruwet. Horas kami ulah-ulah guna majalo. Marlibat gada madihamu kamang guru nami nama kalian. Mari kita. Asa psikolog kita dong berton. Iya. Ada yang rawat di jangan musim. Oke, terjalau. Lihat tuh Pak, dia dong. Tuh dong. Saya berhobi. Iya. Jadi semua ini memang guru nami. Asa dono masalah tadi dua asa tripoki baru pasalongan beri mata di muna saluna raja memang guru nabi lucu-lucu dong angka pasamotan persiko diurus ada rencana kumartori inak dapat polebe si kulla kami marsi bangunan siap kami namar hula-hula guru tinawin nawal tiyo binayat tupanungatan bama si tiyo las padunguwa Dia muna asuhutong namin di bawah setikyon kita koparan tugas namora nadong di Pualo Lidongon nasa Lidongon sadaro rohata ima nagbentuk sada marga koparan ni tugas namora buru bere-bere jadi nadodohani turut berduka cita siya koparan ni tugas namora tupe soni nabuhi panupakan namin do boruta bere koparan tugas namora ulima roha muna ibadah setikyon majalo songon mga napinasa namin tuha muna hekon namin matutu jadi aturang so papasahat mga dia na ita na mereng waktu. Olo. Parusin namin. Agora sa hega che. Olo. Nung asadarohan namin, koparan ito kasi mamora di Kota Lidongon. Pagdamang madolo, musin o patusi, asa mga litan. Dan si Bul masih donani, kasi Didi masih bapa, gulang-gulang may pangaraw na.
Supaya sadia na pinatubat na di baga sa tikyom, di batama manggogi pasu-pasuna. Matutu. Kamalete sa launa. Siala pa pinamuna dihita. Kung para nito si Mamoran na adong diti kuano ni Domon. Marhide-hide ima. Tuang katik-kitik ilang ro dapat may dita kasi sa ni Roma. Totong dita di ramo di Tuhan. Totong dita sinur maaka papanganat tabi gabi madita ka nataula. Matutu. Tuwar sa madita ka joromaon. Sika ni kapapinamuna. Dina mangrupi so kami muna suhud. Mga nagurang mau pasat kami Tuhan muna. Asa dong bagot naman halto na dikit rupian. Orang semami naman jalo. So ko silo muna. Amat tayo betapa manggoy pa sa pasuna. Binambuat tiyo, binagagawatan. Baik dalam masenyo, belum puasa. Mau lihat dohonok tutu tuhat kay ala din kadong terbayas dari batu jura din ka ala nak pisong ni nakperinggan sayang kok kana hurang asa pinatuko kudu rumah tujuan ni tapi marang natuju te hamo tinoper ni naboronam ng mangalakang sa ito sima dapat terpersawi Matutu. song ni ma dinalawa hatamu na tubo na pesogi asin merohani Tuhan ketotong madiramo Tuhan di dalam satu orang ipasugi matutu song Singok di mga leg kagugol muna. Iman ng mga luluti ulan pertaribatuan di dahilan nga doon. Siya na kami mura suhun paparan na. Mula tegurang batu hamo amang asa songol hatan itu tua asa balitak bagabay ito balun. Arit na bagabay at kana batong sa huta. Ano totok kita masih panguluan. Isororo kami hula-hula una ima di siara mga punahuli mga punadengkan at kakatapaso tuha muna tarlungowi dubere namin ang program ito di muna jakka bere namin di lang pirasa tabasa non tuho na basogi ima ito namin yun nakahula ngayon nabostang dito lamang muna di hamuna sa loob na bere namin ang program sa daro hamuna maulang-ulaw dosro hamuna asaan yang mula bagabe ni tamlawan are muna no bere kugabe ala kasam bere marsi paolo Matutu. so ni man no kamu ni labas atot itu nami ut pura sogi saya lihat di batami ang gajang nyumur di badal si abad-abad totok kamu na sahat tubogo ni alam mu asar hormason hata di dua asa juban 10 pito na juban 10 lalu hata pasu hata poda hata nauli na pinasa di ulah-ulah muna apo muna matongi martong atong anisan Matutu. asa emes Mondok mula tegurak kami lihat dalun na marhida katangang mulai. Marhidai siya namin pinagparna. Songon hatan ni Loto tua, turtuy na tiyo na lote. Hata nauli na talaga sayo lang mamuwa, sayo lang mamose. Asa cuma sa pulpito mo cuma sa plano. Hata nauli hata talaga na pinasa muna. Hula-hula namin sa luhun na. Amat tarada na inatasori pa na. Apo namin may magpangan nila. Jaging ondo gabe make jalai kondo malake asa sogok bata ama anak dohot korsi korbadia amen ahudo haheheondo kanguluan bina Tuhan Yesus na mangulo do ganok na porsia diahu atik pemate ibana
Jaradang mati be ibana rodi saleleng nilaleng na amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bonogijang nunga di behoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala di dosa nami. Jara di pangudu hodo ibana asa dapotan hati koran dohot hanguduak kami. Asi maroham di kami. Saya ajari jala apu di mahami. Asa unang madere kami. Aranang di doho dongan namion. Patogu maha porsion nami jala papenget marohanami makirim di hanguduan sogot. Asa unang mangadungi kami songon si pelebegu naso marpakirim ini. Saya taiti marohanami tuho ay hudo si pangapul jala hudo haposan nami. Namar sigatung tuhodo kami sahat rodi pasusudani bohal nami. Amen. Hatan debatan nagabi ojahan perpungatna di bagasan sadarion ima sian sada Korintus 15 ayat 20 songonoma tersurat di sini. Alai nunga hehe Kristusi sian namate ibana do parjolo niaka namodingi. Alai nunga hehe Kristusi sian namate ibana do parjolo niaka namodingi. Mamayang situasi ima sahakna dang pula tapagajang tapahusor ma di bagasan rohat tagaduk. Amen martangiang kita. Mau niati ale Tuhan molo di bagasan sikton hatami pasahaton Tuhami. Hodo debata nami namate di hau pinor silami. Ale debatat na mangulu doho na mulak mangulu diari paturuhon. Laho paradehon inganan diaka na porsia. Ido Tuhan gabi gugo di kami dang mangadungi kami maradopon akadongan nami sisolok nami tarlumobi nang natua-tua nami namoding nabostang apala di bagasan tikyon. Alani mangido kami tuho sian pardagingan kami mandok lungud dorohanami marsirang senaka na hinahulungan ni rohanami alepos dorohanami Tuhan nungarap marlas ni roha na tuwa-tuwa namion rap dohot ho di surgo hasonangani dang ayon nabe akan nahacik di tonga-tongani portibyon dang ayon nabe ragam niya kana polsuk kami do Tuhan natading di portibyon ikon mangadopi arani Tuhan molomate inanamion di bagasan haporsyonna asal lobi siya niya kapinoparna tetap mangulu di bagasan haporsyonna sitong uboto kami di bagasan tikon cuaca nasipata hurang mendukung di situasi nami alepos dorohan nami hodo debata nami di bagasan haporsyon natang kami mandok Tuhan patulus laka keluarga nami di bagasan las niroha nasida borhat anon tubo napasogit pataruhon bakeni inanamion dohot amanami tu inganan parsatok inoni asa nang diari na mangihut pe Tuhan dia kan narikot dia kapakation nasida tarimo tuaka narikot di ulaun sadarion dohot tuari na mangihut pe Tuhan lehon hasa daun niroha di nasida asa ganup nama karikoton aga ulaw na denggan maradopon na kanatorasna nangakadongan na jolma si solhok na pe Tuhan dapotan pasu-pasu na marlobi-lobi siyako tabay pinopar na gajang nadenggan marroha di keluarga nasida ganup pinopar ni nadua-dua namion asal marsangap buarmu Tuhan manang di dia pe nasida maringanan hipas manian nasida sahat Tuhan jala isi natima Tuhan pupangogok kami cuaca tu tangan parasianmu di bagasan Kristus Yesus martania kami tuho amin. Saya diramuti Tuhan debata maho lahu ruar dohot lahu pongot ola nion rodi saleleng nilelengna amin marede hita sadasia 5 asata tutup batangna ditutup majoon boto bori ya rohani debataku kolong rohana tokong dia alang berdalam dengan Yesus anak naik. Hai batu